Zeto sombotti beci, oto kera hal beci. Macállah. Ki cúndor mula. E bosór ibá honnúa, ibáre to sini fán fán lager. Ibá 10 tala bildingor malik né hono? Ikká aiyón. Bas. Onoré eçé kicók uggúa dhaker. Solon zaigói. Keéne zaiyum? Ibá añárar elakar murubbi. Sasa, assalamu alaikum. Walaikum assalam. Gom asó né? Tuñí Dháhat akítá fólla? Ji sasa, Dháhat ahítam. Ehón gór komplith ói giyé to, toi ítarare thiañ dibolla zaidde, te añár menejar ibá thiañ dibolla zaidde, toi facafaci ekkán oi Rubario Land Cruiser ekkán gari loiyum. Ki Cruiser gari loiba de? Land Cruiser, Land Cruiser. Yián gari no né? Ji sasa, yián dhoóñr gari. Bas, solo zaigói. Tío, bout din fore Dháhat aiccí de. Sasaye ki hoór age fúni sai, noóile monot hoctho faibo. Tío, tóile ekkán hotá fúni zo. Aññí dhakí de ekkán haze. Ki haz sasa? Thiañ foicá ladde né onottú? Na, na, thiañ foicá Allaye diyé de. Két hola goríyoré bicí thiañ inkam gorír Allaye diyé. Macállah, macállah. Ehón hoitó sailam de, one Dháha cóorot tákon. Ji. Onottí dhoóñr dhoóñr attalika bilding asé. Ji. Gari asé. Thiañ foicá asé. Ji. Toi beggín ki duniyalla goríban de, náki kissú akérotolla loi zaiban? Akérotolla? Yíanolla dhaikkí dibo. Akérotolla ki loi zaiyum? Onorattí zate foicá bicí asé, duniyair uore dhon sombotti bicí gorí félaiyon, dhoóñr dhoóñr bilding gorí félaiyon, aram aiyecor mazé onora mozi táikkon. Kissú ziníc zodi eçé ei duniyaganottí akérotolla loi zait fare. Akérot sinó de no tuñí? Ji. Duniyai ek ziníc, akérot óiye de arek ziníc. Ji, ji. Duniyai tuáñr dhon sombotti iín honó koborot no zaibó. Zaibó né? No zaibó to. Honódin no zaibó. Thiañ foicá zaibó né honó? No zaibó. Tuáñr bilding, dhoóñr dhoóñr gari loiyó duwa. Ji. Iín zaibó né honó? No zaibó to. Iín ódde duniyair uore tái zaibói. Zeto sombotti bicí, oto kera hal bicí. Ji. Tuáñr thiañ dhon sombotti ekkán hazot asé. Yían forokalotó ufokar óibo ebong duniyaitó ufokar óibo. Ar zodi tuñí duniyaittí zogói, duniyai céc gorí zodi tuñí maró zo, ekkán ei duniyagánot zodi aññí hoóidde yían zodi tuñí gorí zo, tuáñlla óre hoborotó ki asé, isáli suwab zaibó. Yían ki sasa? Yían hoitám né tuáñre? Hoón na sasa, aññí ekká. Tuáñr áte thiañ foicá asé de manúic, añára gorib maincé hoilé yían fúniba né? Fúniyum, are fúniyum. Bas, cólo, zaigói. Noó, noó, sasaye ki hoór ekká fúni sai, yían añáttu monot dilot laiggé. Edin thiañ foicá di keén goríyum? Sasaye ki hoó ekká fúni sai. Díyo. Tuáñr samic ibá bicí thane tuáñre. Añára gorib manúic ekkán súñço hotá hoóidde eriya. Súñço ka óito sasa, hotá to bekkín giyani hotá hoón de fúnir aññí. One hoón sasa, aññí fúnim. Onorá thiañ foicá ín zodi ekkán zeçé gramor mazé onor gorib manúic asé, éçe ekkán mosjid nái, éçe zodi ekkán mosjid gorí don, ekkán madrasa gorí don, ar zodi ekkán etimhána gorí don, ar hodún fuain añárar decór mazé etim fuain hosthó far, ítara báte faniye hosthó far, hoore suore hosthó far. Iín zodi one tuai tuai kissú ziníc, kissú mosjidot, kissú madrasat, kissú etimhánat, kissú etim fuaindóre zodi thiañ foicá diyóre zodi one dan gorón Allar waste, iínor isáli suwab one zodi moriyó zon goi, iín ódde hoborot, e óite kiyamot bórfan zaat táibo. Kintu onor ei sombotti, onor thiañ foicá iín honódin motamuti hoborot suwab zaito no. Bas, bála hotá hoiyé. Hé? Onor samice buijjé ya, tuñí baade, onor samice buijjé.